Khristu sungah kong it le a zahtakhuai thuzui nu le pa u le naute, tuni a i zak le i sim lungdamna Lai Siangtho in Mate lian 14 a neu 1 pan 12 sung pan hi a, tua sungah bang thu kimu hiam cih leh Tuiphumpa John a sihna thu kisim kha hi. Hih Tuiphumpa John pen theihsa mah bangin Topa Jesu hong pai nading lampi a sialpa, Topa Jesu hong pai tak ciangin zong en un, leitung mawhnate lakhia Pasian Tunu en un ci-in ah a tangkopa ahi hi. Tua ahih manin ama nuntakna sungah amah pen thuman thutang genin, thuman thutang tawh a nungtapa ahih mah bangin Herod kumpipa in a sanggampa Philip i a zi tawh ompihna pen thuman lo hi ci-in ah a kumpipa mai ngiat ah a khut tawh kawkin nuntakna, nuntakzia pen Pasian deihna tawh kilem lo hi, kituak lo hi ci-in ah a na gen pah ahi hi. Herod kumpipa lam pan zong en leng hih Tuiphumpa John pen amah in ah zahtak hi. Zong a thugente mansa hi. Ahi hangin ah zahtakna mannate a neih hangin ah tua thuman thutang in ah ama nuntakna, ama nuntakzia tawh hong sukkhak tak ciangin amah zong na thuak lel pian hi. Tua ahih manin amah in heh in, ahi hangin ah that ngam tuan lo hi. Bang hiam cih leh Tuiphumpa John pen mipi in ah kamsang khat in sang ahih manin mipi a kihtakna tawh Tuiphumpa John pen bangmah na ci ngam lo in a thong sungah na khia bek hi. Ahi hangin ah ni khat ni ciangin tua Tuiphumpa a sih theih nading thu lampi khat hong piang a, tua in bang hiam cih leh Herod kumpipa i suahni pawi khamin bawlin, tua lai munah Herod kumpipa in a sanggampa i zi a laksak Herodias i a tanunu Salome nungakno nu hong lamin, kumpipa Herod le a naseppih teng nuamsa mahmah, nuamsa mahmah in ah pahtak mahmah hi. Tua man Herod kumpipa in zong amah nuam lo ahih manin tua numeino Salome kiangah bang na deih hiam ci-in a nget tak ciangin, tua Salome in a nget ding thei loin a nu kiang va pai in ah bang ngen le hoih ding hiam ci tak ciangin, a nu in ah Tuiphumpa John lutang hong laksak in, hong pia in ci-in na ngen ahih manin, tua Herod kumpipa in zong bangmah ngaihsut nawn loin a kamciam kem nuam ahih manin, citak nuam ahih manin, galkap khat pa samin Tuiphumpa John i lutang va a laksakna thu i sim hi. Hih lai munah Herod kumpipa in ah Tuiphumpa John a zahtak hang, a thugente a ngaihnop hangin, ama nuntakna tawh Tuiphumpa John in ah a gen tak ciangin, ama lohna thute a zak tak ciangin, Tuiphumpa John pen a thugente sang zo nawn loin, hih lai munah zong kumpite thuneihna, mihing khat i nuntakna lak theih nading, zumkong mangkong ahi zongin ah thukhennate om lopi in ah, thusitnate om lopi in ah a nasepnate kimukhia hi. Tua mah bangin ei Khristian nuntakna sungah khatvei ciangin Pasian tanu tapate Khristian nuntakna hi leitung a nungta lai ahih manin, khatvei ciangin ah buaina tuamtuamte om thei hi, zenna tuamtuamte om thei hi. Ahi hangin ah eite in ah i thanem loh ding, i nuntakna sungah Topa Pasian ompihnate i mu thei hi. Tuiphumpa John i thugennate, a thutangkonate, Herod kumpipa in ah tua John, Tuiphumpa John sihna a puak hangin ah ama thugen Pasian kammal pen Topa Jesu in ah na nasem veve in, ei tuni ciang dong, ei hun dongin ah ei nuntakna sungah upnate i san theihna, Pasian i kamciam, Pasian i lungdamna thute mite in a khangtan hangin, a khaktan hangin, leitungah thuneite tampite in a khaktan hangin ah lungdamna thu tuni ciang dong tunna pen Pasian in ah bang ta in ah a nasemte ahi zongin a kammal kiciamnate minam khempeuh a dingin ah lungdamna thu, tawntung nuntakna ngah theih nading thu in ah hong piakna thute i mu thei hi. Tua ahih manin ei Khristian nuntakna sungah zong, nuntaknate ah haksatna tuamtuamte ahi zongin, thuneite lam pan ahi zongin, kim le pan pan ahi zongin, zetna tuamtuamte hong om thei ding hi. Tua bangte i tuah tak ciangin eite in ah thanem a lungkia om ding maw? Ahi kei leh eima i nuntaknate Topa deihna bangin Khristian nuntaknate hangsan takin eite in ah nungta ding maw cih eima i vaipuakte hong hi ta hi. Tua manin tuni zak lungdamna thu sungah Topa Jesu in ah ama i lungdamna thu, ama mai-a lamsialpa, tuihumpa John i nasepnate amah in ah a nuntakna sua semin, thuman thutang leitung hong puak mah bangin ei Khristian Topa Jesu thu nungzuite in zong eima nuntakna sua Topa Jesu thuman thutangte kim le pam ah mite tungah eite in a puak ding, eima vaipuaknate, tua Khristian nuntaknate, eite in a nuntaknate tawh mite mai-ah a lakkhia zo ding in ah i hanciam ding, i vaipuakte hong hi ta hi. Tua manin ah i Khristian nuntakna ah eite in ah hangsan takin Topa Pasian i panpihna, ama i thuphate tungah muangin i nuntaknate thuman thutang taka mite mai-ah a khialte a khial ahi zongin, a man lote a man lote ahi zongin, a mante a man mah bangin a gen zo, a nungta zo tanu tapate i suah zawh nangin ah i biak Topa Pasian in ah tuni-a i zak lungdamna thu kammalte tungtawnin a mimal khat ciat hansanna ahi zongin ah nuntakpihna thuphate hong piaksak ta hen. Amen.